Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Noa e muri, namaste, ni hao, assalamu alaikum. Ni sa bula vinaka. The word of God says in Jeremiah 29:12, "Then you will call on me and come and pray to me, and I will listen to you." Warm greetings in the name of our Lord Jesus Christ to you, our viewers and followers from wherever you are tuned in this Thursday morning to our program, Miracles Do Happen. Be it in the comfort of your home, in schools, malls, prisons, government or private sector offices, towns, cities, settlements and villages, up in the highlands and down by the coast, or out there in the islands of Kadavu, Lomaiviti, Lau, the Mamanucas and Rotuma. To our viewers tuned in from abroad, Vanuatu, Australia, New Zealand, US, our men and women serving peacekeeping missions in the Middle East and the UK, or if you are resident on work, school, sporting or other assignments. Praise the Lord. A special mention to those of you who are tuned in from hospitals around the country. For the sick at home, desiring God's intervention in your lives, welcome to another hour of Miracles Do Happen. We greet the leaders of our beloved nation, the President and the First Family, the Prime Minister, Cabinet Ministers, Leader of Opposition, and members of the opposition party, judiciary, and all government officers, not forgetting the private sector, from the directors, CEOs, CFOs, senior managers, supervisors, down to the ordinary line workers. We acknowledge the different denominations and religious groups around the country, their leadership, administration, operation, and congregation, standing in the gap in times like this. Our nation is blessed with the program Miracles Do Happen, allowing persons of all races, nationalities, and religion from all over Fiji and the world the opportunity to have your prayer requests and prayer texts prayed over, and receiving healing, promotion, restoration, and answered prayers, all in the matchless and mighty name of our Lord Jesus Christ. And we acknowledge the Chief Executive Officer of Mai TV, Mrs. Racheli Vulaono, the Director, Mr. Stanley Simpson, the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vosayaco Vulaono, and hardworking staff here at Mai TV for the design, approval, and production of this program, broadcasted live daily from 11 to 12 midday, Monday through to Saturday, serving you, our viewers, and the nation through prayer. In studio with me this morning, we have two fellow senior pastors who will assist in praying over your prayer requests through phone and text in the next hour. Senior Pastor Lebai Valu, welcome to the show, all the way from Nadi. And Senior Pastor Navitalai Saulo, welcome to the show, all the way from Sigatoka. To start our prayers this morning, we will be praying over three key prayer points that play a vital role in our daily lives as individuals, as a family, and as a nation. Firstly, our nation, the vanua, 14 provinces under the three confederacies of Kubuna, Burebasaga, and Tovata. From up high in the mountains, down by the rivers, to the coastal villages, not forgetting the beautiful islands of our beloved nation. Secondly, the government of the day, President and First Family, Cabinet Ministers and all ministries and government offices. And lastly, the different denominations with their leadership, hierarchy, administration and operation. I now ask and encourage you all to join us in prayer as we begin with our prayer session this wonderful morning. Turaga na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena siga vinaka nikua. Keimami vakavinavinaka Turaga ni rawa ni keimami mai tiko tale na nomuni serau. Keimami vakavinavinaka Turaga tiko na tikina ni sa dau tiko kina, vanua sa cavuti kina na yacamuni Turaga. Ko ni sa tiko kina na neimami Kalou. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga na tiko na vanua na neimami vanua vinaka o Viti. Na vanua Turaga ko ni a solia me keimami mai tiko kina, me keimami taukena ka keimami qai lewa. Keimami vakavinavinaka Turaga Jisu na siga vinaka nikua. Na loma Turaga neimami veiyasana na neimami vanua, yasana e 14. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga, vinaka vakalevu sara na yasana o Cakaudrove, o Bua, o Macuata. Sa vakavinavinaka Turaga o Lau, o Lomaiviti na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga o Naitasiri, o Tailevu, o Rewa na siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga Jisu, o Serua, Namosi, Nadroga, Navosa. Vinaka vakalevu sara Turaga na yasana o Ra. Yasana levu o Ba, Tamaqu, na siga vinaka nikua sa masu na veivakarautaki. Ena siga vinaka nikua Turaga, na yanuyanu ko Rotuma, o Rame vata kei Kioa na siga vinaka edaidai. Au sa masu Turaga, gadreva na nomuni veivuke. Gadreva Turaga na nomuni veivakabulai ki na neimami vanua. Keimami gadreva Turaga na tini na gauna keimami lako curuma tiko na vanua. Keimami gadrevi kemuni vakalevu. Keimami gadreva Turaga na nomuni vosa me bula kina na vanua. Keimami gadreva Turaga na nomuni vakatulewa me bula kina o ira na itaukei ni vanua Turaga, na yasana ena loma Turaga ni matanitu vanua e tolu sa cabora vei kemuni. Kubuna, Burebasaga vata kei Tovata. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na nomuni veivuke na dela ni vanua oqo o Viti. Vinaka vakalevu sara Turaga na kena veituraga bale. O ira era liutaka na neimami vanua. O ira era liutaka na neimami yasana Tamaqu na siga nikua. Au sa masu ni ra na vakararamataki na nomuni kaukauwa Turaga. O ira sa turaga era sa vu mai vei kemuni. O ira sa veiliutaki, o ira sa kaukauwa, and those who are in authorities are from you, Lord. Vinaka vakalevu sara Tamaqu ni vukea na neimami bula nikua. Na bula me vakarorogo, we have to honor our leaders. O ira liutaka na neimami vanua Turaga ni ra sa vu mai vei kemuni. Me keimami Turaga na vakarorogo kei na veiliutaki. Me keimami na muria tiko Turaga na veika ko ni gadreva me vakayacori ena dela ni vanua. Turaga keimami sa cabora vei kemuni na nodra bula turaga ni vanua. Me ra qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. Me rawa ni bula kina na lewe ni vanua. Sautu kina Turaga na veika e tei. Na iqoliqoli Turaga Jisu. Na iyau bula e loma ni qele Turaga. Na veika e taukeni vakaitaukei. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga. Ni qai solia vei kemuni na vuku, kaukauwa. Me rawa ni keimami na vakadeitaka na lewa ni vanua oqo Turaga. Na veika ko ni solia me keimami na taukena tiko. Ka lewa vakamatau, ka tuvanaka vakamatau. Na veika e baleta na vanua oqo Turaga. Ko ni vakarorotaki kina na neimami Kalou. Na loma ni tikina Turaga. Sa cabora vei kemuni 195 na tikina e Viti. Vinaka vakalevu sara Turaga na mata ni tikina. Na veivakatorocaketaki na loma ni tikina Tamaqu au sa masu. Ena yaca i Jisu Turaga ni qai raica na veitikina Turaga. Me ra liutaki kemuni. Ka vakaloduadua vei kemuni Turaga. Na loma ni vanua o Viti na veikorokoro Tamaqu. Koro Turaga 1193. Na veikoro e Viti Turaga na siga vinaka nikua. Au masu ena yaca i Jisu Tamaqu e siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na nomuni vosa vakadeitaka vei keimami Turaga. Iko na vanua. Vakarorogo ki na vosa i Jiova. Tamaqu Jisu, mo ni mai taukena na neimami vanua. Mo ni mai lewe ni tikina. Mo ni mai chairman-taka na bose ni tikina. Mo ni mai lewe ni veikorokoro Turaga. Na matabose vakoro, na veivakatorocaketaki ena loma ni vanua oqo o Viti Turaga. Keimami sa cabora na vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu na serau ni keimami tiko na nomuni loloma. Na nomuni kaukauwa Turaga, na vanua o Viti. Me sa nomuni ga Turaga ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na Kalou dau rogo masu. Na vuku keimami siga nikua Turaga. Me vanua lotu ko Viti. Ka vakaliuci kemuni duadua ga. Ena ivakataotioti ni gauna vinaka oqo. Hallelujah. Almighty Father, we bow our heads in prayer this wonderful morning, Father God, to pray over the government of the day. Father God, your word says that all authorities are upon your shoulders, Father God. And people that are in authority are proven, Father God, an approval, Father God, given by you, and them to lead the nation, Father God. And today we pray for the government of the day. We pray over the life of the president, Father God. Hallelujah. Major General Retired Joji Kunusi Konrote and the first family. Father, we pray over their lives and all that they plan and all that they do for our government, Father God, in the leadership role, Father God. We pray, hallelujah, over the Prime Minister, Father God, and his family. The 12 ministers, Father God, we pray over their lives, Father God, and the different portfolios that they each hold, Father. The wisdom, Father God, to work, the wisdom to do correctly, the wisdom to do according to your will, Father God, we call into their lives. Thank you. We call, Father God, the transparency. Hallelujah. In all areas of their operation, Father God, that they will speak and mean what they say, Father God. Hallelujah. This wonderful morning, we do not forget the 12 ministers, Father God, the nine assistant ministers, Father God, that assist the ministers, Father God, in their works. Hallelujah. Amen. The extra duties, Father God. Oh, we thank you, Father God. Hallelujah. We thank you for the members of the opposition party, the leader of the opposition party, Father God, Hallelujah. The Honorable Rabuka. Father God, we pray over that as they sit in Parliament, as they deliberate, as they discuss, Father, to move our country forward, Lord Jesus. Father God, that they will be good examples as leaders of our nation, Father God, through what they say and how they plan and think, Father God. Oh, that us, hallelujah, as members, Father God, of this nation, as families, as individuals, Lord, that we will see, Father God, your presence in the decisions that are made, in the actions, Father God, that we see through the TV, Father God, or we read through the papers. Lord, your Holy Spirit abound much more in these offices, Lord. That it will direct their actions, it will direct their thoughts, it will direct their words, it will direct their hearts. Father, this wonderful morning we pray over the permanent secretaries, Father God, 21 permanent secretaries. Hallelujah. In their duties and in their roles, Father God. Hallelujah. Bringing all decision making down to ground level, Father God. And making sure and ensuring, Father God, whatever information is readily available, Father God, so that ministers can do their work. Lord, we pray over their lives. We pray over the situations that they go through each and every day. We pray over, Father God, the family members that are behind the scenes, that are never mentioned, Father God. Hallelujah. That are always standing to support, always standing to give, always standing to go the extra mile, Father God. So that people that are chosen, hallelujah, can stand in the now times to do what they are meant to do, to do what they are paid to do, to do what they love to do for our nation. Father God, we pray over the government. Hallelujah. We do not forget the essential services, Father. Today we pray over, Father God, the Commissioner of Prison, the Commander of the RFMF, the Commissioner of Police, the Commodore of the Navy. Father God, we do not forget the fire. Hallelujah. All essential services, Father God, that play a vital role in our nation. Father, we pray over their lives, those that are in leadership and all file and rank that fall under them, all their areas of responsibility, keeping the law and order, protecting the sovereignty of our nation, Father God, and serving, Father God, in all parts of the world. Hallelujah. Oh, we thank you, Father God. We pray over their lives, Lord Jesus. The decision-making processes, Father God, that your Holy Spirit will abound much more. Yes, Lord. To lead them, Father God. Lead them in the way according to your purpose, according to your plan, Father God, this wonderful morning. Father, that they will never rely, Father God, on their strength. They will never rely on their knowledge, Father God. They will never rely on their position. Father God, that they will rely on you and you alone this wonderful morning. Father God, we pray over all areas of operation, Father God, in the government, in the private sector, Lord Jesus. We do not forget them. The areas that are hard hit, Lord Jesus, through this COVID-19 period. Father, we do not look at that. We look at it as a learning curve. We look at it as a lesson, Father God. Thank you for teaching us, for equipping us, Father God, and for helping us move forward. We pray over, Father God, the private sector, those that are suffering, those that are seeking you, Father God, those that are earnestly, Father God, waiting upon an answer. Father God, today, that as they sit and as they watch, Lord Jesus, their cries, their silent intentions, Father God, hallelujah, we bring to the throne room. We bring, Father God, to the miracles to happen. We bring, Father God, to our attention this wonderful morning. Hallelujah. That as we speak on their behalf, Lord, you are already moving situations. You are already changing because you are Jehovah Jireh. Father, this is our prayer this wonderful morning. In Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. Amen and amen and amen. Turaga na lema Kalou, mati vakavinavinaka tale na qwata vinaka nikua, na lemu loloma, na lemu yalodina. Vakavinavinaka tale na Kalou Turaga ni hila tale na gauna na Kalou. Vakataria na lema Kalou me matu videredere wavuako na Kalou. Ina yalo ni mahu, ina yalo ni vakavinavinaka. Yalo Turaga. E vakadinadinataki na koto, e vakabosia koto ni o cola koto ina keimatu maliwa. Vinaka vakalevu na lema Kalou na rua na ulutaga levu e mahulaki wa. Na iga vinaka nikua na Kalou mati taravea Turaga na ikatolu ni ulutaga. Ke a cabori vuako na Kalou, e yago cola Turaga, e oqoqolotu na Kalou na lema vanua. Mati vakavinavinakataki na Kalou na veioqoqolotu na Kalou. Era tu ho na lequ Kalou, ra sikivu veiqaravi ho na lequ Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou na dina ni lemu voha na Kalou. Iko koya na Kalou e kodaki na yago na lequ Kalou. Nona mata, e nona lima, e nona la na lequ Kalou. Juijui ni itavi vei i vica koto ke na lemacu Kalou. Ena iga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou. Na kea veiliutaki, maci maula kina na Kalou. Era yalo na Kalou na veiliutaki. Maci keri vevako na Kalou na yalo vinaka. Maci keri vevako na Kalou na yalo ni veiqaravi. Maci keri vevako na Kalou na yalo na lequ Kalou e nuitaki niko. Yalo e vakararavi vua ko, na yalo e vakabausi ko na lequ Kalou. Na yalo na lequ Kalou Turaga, na vukici ya Turaga, na yalo bose o vuravura. Me na tolavi ko na Kalou, warakisi ko na lequ Kalou. Na yalo na lequ Kalou ena waci ya koto na Kalou, na icukucuku na ko i vinesa na Kalou. Mo na bisa na Kalou, ina yaloga ni oqo lotu. Vua na lemu yacola na Kalou e digitaki nira. Kuri na lemu lumusi tabu na lequ Kalou. Kuri na lemu lumusi havahava. Kuri na lemu lumusi digitaki na lequ Kalou. Era cuho na lequ Kalou. Me ra liutaki na ni oqoqo lotu na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou Turaga na vuku na yalo mahuna na kila koya. Ledra cola na Kalou na qai levu. Ledra cola na peresitedi. Ledra cola na lequ Kalou, maci lavesi vako na Kalou. Ena qwata vinaka nikua. Tamu rewarewa na veiqaravi na lequ Kalou. Maci lavesia, maci kerevia na lemacu Kalou. Vaikuritaki na Kalou na vuku, vaikuritaki na yalo mahuna. Vaikuritaki na Kalou Turaga na voa vadodonu, vaikuritaki na lequ Kalou Turaga. Na vatulewa dodonu na lequ Kalou. Ina lemacu vanua na Kalou, na kei liutaki na Kalou, na veitaba ni were ni oqoqo lotu. Ena qwata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na ledra cola. Vinaka vakalevu na cola vinaka. Vinaka vakalevu na Kalou. Na cola na Kalou e marautaki na koto na veiqaravi na Kalou. Ena qwata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na lequ Kalou na vuniwere. Vei ni oqoqo lotu taucoko na Kalou. Veiliutaki ena qwata vinaka nikua. Era nona ilumusi, era nona radini, era nokoro luvedra na lequ Kalou. Maci kere vevako na Kalou na qwata vinaka nikua. Turaga me ovaraki tale mai vua na Kalou na ilumu na Kalou ni veiqaravi dina. Na ilumu na Kalou Turaga ni cakacaka dina. Na ilumu na Kalou ni loloma dina na lemacu Kalou. Ena qwata vinaka nikua. Tamunumi deisa na lemacu Kalou. Ke cabori Turaga na italatala era veiqaravi vua na Kalou na qwata vinaka nikua. Era tadra na Kalou na veivunivola levu ni veiqoqo lotu. Era tadra na dauniyau na lequ Kalou. Era tadra na Kalou na iliuliu ni veivakalotutaki. Era tadra na Kalou na veiliuliu ni veitabana na lequ Kalou. Ena qwata vinaka nikua. Turaga, era tamu tadra vacala koya. O iko na lequ Kalou o veidigitaki. O iko na lequ Kalou Turaga o kila sa na Kalou. Ni rawa ni vagataki na ledra cola me qaravi kena itavi. Qwata vinaka nikua Turaga. Lavesi na ledra cola vua ko na lemacu Kalou. Maci kerevia Turaga na yalo vinaka. Maci kerevia Turaga na yalo havahava. Maci kerevia na lequ Kalou na cakacaka vadodonu. Maci kerevia na Kalou na yalo na Kalou e warakisa Turaga mo domo. Na yalo e vadania mo domo. Na yalo e warakisa na lemu Yalo Tabu. Ena ivataosiosi ni gauna o. Tamunumi deisa na lequ Kalou. Ledra cola na Kalou na ihoqoqo lotu na lequ Kalou. Na veivanua era tadra ke. Na veitaba ni were na Kalou. Turaga na veiwahewahe na Kalou. Ena qwata vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na lequ Kalou Turaga. Ni rewa na Kalou Turaga me nokoto na Kalou na yacola e vakabausi ko i Visi. Ni vataosiosi ni gauna o na Kalou. Na veivanua Turaga era noke na Kalou na veihoqoqo lotu na Kalou era lake. Maci vavinavinataki na Kalou na ledra cola na qwata vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na yalo i vakabausia. Vinaka vakalevu Turaga na yalo i veiqaravi. Vinaka vakalevu Turaga na yalo i vakarorogo. Vinaka vakalevu Turaga na yalo i talairewarewa. Vinaka vakalevu Turaga na yalo e qulumedi koto na yalo e vakabausia na Kalou. Ena qwata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na lequ Kalou. Hoqoqo lotu Turaga, hoqoqo lotu ni lotu Wesele, hoqoqo lotu ni lotu Katolika, vinaka vakalevu na Kalou, Assemblies of God, vinaka vakalevu Turaga na All Nation, vinaka vakalevu Turaga, CMFI na lequ Kalou, vinaka vakalevu na lequ Kalou Turaga, na vei Pentecostal Church na lequ Kalou, ra noi Visi na lequ Kalou, tamuca vusi rewa na qwata vinaka nikua Turaga. Ia Turaga maci umani vata ga ena lemu loloma, maci umani vata ga ena lemu dra, maci umani vata ga ena lemu voha na Kalou, maci umani vata ga ena lemu ivakavuvuli na Kalou, maci umani vata ga na Kalou ena lemu yalayala na qwata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou Turaga na cadra hila gauna na Kalou. Ena lade ena cavuraki dei Turaga. Na yalo ni veivajuijuitaki, na yalo ni veiwahei na lequ Kalou. Ena cadra mai hila gauna na Kalou Turaga. Me no Turaga na yalo ni cakacaka vata, na yalo ni hila vata. Na yalo ni loloma dina Turaga. Turaga, varokorokotaki ga kemu yaca. Ena qwata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na lemu Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na lemu cakacaka mana. Vinaka vakalevu na dina ni lemu voha kei na lemu kaikai. Varokorokotaki kemu yaca. Maci mau na sikila tale na yaca. Mia tale ga Jisu na lemacu Turaga, na lemacu ivacola. Amen. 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 Praise the Lord, and a warm welcome for those of you who have just tuned in. We have completed our first portion of praying over the vanua, the government, and the lotu. Now our landlines are open. Landlines 3317199. The number again, 3317199. For those of you intending callers, you can call us now. For those who'd like to send a text, you can text on Voda numbers 9274877 or Digicel number 7243909. But the line is now open. For all of us who are sick, tuned in this wonderful morning, as we pray from the studio, and if we mention the sickness that you are currently experiencing or currently going through, then we encourage you to place your hand on the screen. Don't believe in us, believe in the God that we are calling upon. Hallelujah. And He will provide, He will open doors. The healing and the restoration is His. Hallelujah. So is this platform. So are we. So as we start with our text this morning, Talatala Qase, the two senior pastors will start praying with the text as we await your call this wonderful morning. Our first text this morning, Lice mai Lautoka, mosi ni tilotilo kei na ivau ni tauvimate. E vesuki voli kina na yagona. Matai ni text, Talatala Qase, kei na karua, noqu contract ni cakacaka vaqasenivuli kei na noqu via voli motoka. Tale ga, i Talatala Qase. Let us bow our heads in prayer. Turaga, sa masu vei kemuni na siga vinaka nikua, vinaka vakalevu sara Turaga, nona bula nomuni vada, e qiriti me text mai Lautoka Tabaka ni siga nikua na vu Turaga ni mosi ni nona tilotilo. Vaka tale ga kina Turaga na veimomosi dau tu na yagona Tabaka ni siga nikua. Au vakavinavinaka vei kemuni Turaga na siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga Jisu, kemuni na vuniwai levu, kemuni Turaga dauniveibuli. Ni buli Turaga na tamata, o ni kila na kena gacagaca, na sui, na lewe kei na dra. O ni kila taucoko na veika e baleta na yago oqo. Vinaka vakalevu sara Tamaqu, keimami sa masu vei kemuni nikua. Na bula nei Lice Turaga ni na tatara kina na nona bula. Na dela ni vakabauta Turaga e qiri mai kina oya. Na dela ni gagadre Turaga, na nona kaci mai vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu ni na veivakabulai, ni na veisereki. Ni na tara Turaga na nona itilotilo. Na yagona e mosi tiko ga Tamaqu, au sa masu ni siga nikua. Ni na veisereki, na veivakabulai. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua. Tamaqu, na nona bula Turaga, na koya e gadreva tu mai Turaga na konitaraki ni qasenivuli. Au sa masu vei kemuni, e via voli motoka tale ga Turaga. Ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Tamaqu, na nona bula, nona vuvale, nona gadre Tamaqu ni siga vinaka nikua. Au sa masu ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga, Kalou vakayaco ka, Kalou se bera ni veisau, Kalou se bera ni bera vakadua ena dua na gauna. Keimami vakavinavinakataka Turaga na nona bula, na gagadre oya. Na nomuni vosa e kaya vei keimami ni siga nikua. Sa vakamamautaka na yalo sa dau gagadre. Sa vakamamautaka na yalo sa via kana ena ka vinaka. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na gauna vinaka oqo. Sa cabora na text e rua sa caka mai vei kemuni nikua. Ni na Kalou, ni na rogoca, ni na wanonova Tamaqu ni siga nikua. Sauma na nodra masu me vaka na dela ni vakabauta erau kacivi kemuni kina ena mataka. Sa rokovi na yacamuni. Masu ena vakavinavinaka. Jisu na iVakabula. Amen, amen. Amen. Praise the Lord. Emeni, Qase. Ni sa bula vinaka. Mai, vosa mai. Ni bula vinaka. Mai. Kerekere ga me masulaki o Sivorosi Sosiveni. E vuce tiko na duru na imatau. Sa lesu mai valenibula. E se vuce, sa rauta qo e rua na macawa, mosi tiko na duru na imatau, vuce tale tiko ga. Amen. Sega ni dua na mate e laurai kina. Amen. Kerekere na veimasulaki. Sa donu. Dabe na vakabauta na matai ni siga vinaka nikua. Haleluya. Dua tale na text qo, o Mereoni mai Mid Road, Nabua. Yalo ni rere kei na dau taqaya. Hallelujah. Tou cuva sobu na masu. Almighty Father, we pray over Sivirosi's life this wonderful morning. Father God, he's gone to hospital and he's returned. Hallelujah. They have no cure. They cannot find what the problem is. Father, his knee, Father God, we are praying this wonderful morning. Because he has come to the source. He has come to the healer. He has come to the restorer. This wonderful morning, Father God, we pray over his life. Right here, right now. Every words that are uttered, every deeds that are done that is not according to your will, Father, we uproot, Father God, all fiery darts from hell, Father God, that is aimed and targeted, Father God, to Sivirosi's knee. Today we speak in the name of Jesus. We nullify in the name of Jesus. Hallelujah. We nullify it right here, right now, Father God. And we are calling and we are receiving. We are receiving the healing. We are receiving the muscles, Father God, being healed. We are receiving, Father God, the proper operation of the knee. We are receiving, Father God, the kneecap. Hallelujah. If it is damaged, Lord, we are receiving it in the name of Jesus. We pray this wonderful morning, hallelujah, on a text from Meroni all the way in Mid Road, Father God. The spirit of fear and doubt, hallelujah. In the name of Jesus, we uproot right here, right now. Because fear is from the devil. Hallelujah. You devil, you have no right to be in that life. Right here, right now, we uproot you. In Jesus' name, no other name. In Jesus' name, we uproot. Right here, right now. We call the spirit of boldness. Hallelujah. Oh, hallelujah. A direction, Father God, that only you and you alone give. Father, this is our prayer. We pray in Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. Amen. And amen and amen. Our next text, Talaqase, this wonderful morning, Lepani, na luvequ na nona vuli ka me veivakarautaki kina na Turaga, e matai. And our next text, veitarogi ni luvequ i FNU. For all those of us at FNU about to sit exams, we are praying now. Put your hands on the screen, believe and receive in his name. Turaga na Lematu Kalou, vinaka vakalevu sara na Kalou na qwata vinaka nikua, vinaka vakalevu Lacolo Levani na noqu Kalou. E kere vei koto na Kalou na veivuke, kere vei koto na Kalou na veivakaikeitaki, kere vei koto na Kalou Turaga na vuku na yalo mahuna na yalataki laga mavuako. Iko na Kalou varautaki na vuku, holia na vuku vo Solomoni o yalataki na Lematu Kalou. Sike ila tale na qai tautauvata qai. Balebale na Lematu Kalou mati vavinavina ni koya taucoko e vu mavuako. Na Leacola Levani na Kalou na qwata vinaka nikua, mati mahulaki na Kalou. La ra ni vuli na Kalou, la qai ni vuli. Ya ni vuli na lequ Kalou, na lai vola na lequ Kalou, desi lai tadratadra. Mati kere vei vuako na Kalou Turaga. Na vei koya e veiukia, na vei koya e valasilasi. Na vei koya e vatatao ni leqa ni vuli. E kode i Turaga na yalo i vuli lesoni, e kode na yalo i varorogo na Kalou na qwata vinaka nikua. Mati mahu na Lematu Kalou, na cavuraki, vatawayagataki, vamalumalumutaki e kei kemu yaca Jisu. Ena qwata vinaka nikua Turaga, mati ciqomia, mati covia, mati herekea vua Turaga na varorogo, mati herekea vua Turaga na daucakacaka, na talairawarawa na lequ Kalou. Mati kerekea muni vua Turaga na yalo i vosia na lequ Kalou, me na vuli lesoni takinia. Aga sia na lequ Kalou lai gutu coko, me na kila sia na Kalou. Dola vei Turaga na vakama, dola vei Turaga na lewe numia taucoko, dola vei yalo na lequ Kalou. Me rawa ni veivakadeitaki na Kalou. Na vei koya e vulicia Turaga na Leacola ena qwata vinaka nikua. Tamu ni mudei sere na Kalou, koya vuli FNU na Kalou, cadra koto mai na text nikua, kei na numi koto na ledra veitarogi na lequ Kalou, lavesa vuaku na lequ Kalou. E vau na lequ Kalou, i bera ni vavarovina. E vau na lequ Kalou, e levu na ohoho na ledra cola na Kalou. Tamu matata na lequ Kalou, nuiqawaqawa na cola na Kalou, tamu dei na Kalou na cola na qwata vinaka nikua. Ni levu na koya me na vulici na Kalou. Turaga mati mau mati kere vavako na Kalou. Holia Turaga na yalo i vosia vabalavu na lequ Kalou. Na yalo ni tadra na lequ Kalou. Na yalo Turaga e rewa sa ni vavulici ena qwata vinaka nikua. E vau na lequ Kalou Turaga, era i nokoto na Kalou, na koya era i loma tarotaro koto ke. Mati kere vavako na Kalou, dola vei na mataniwere. Dola vei na mataniwere na Kalou, na ledra vuli lesoni. Na ledra discussion, na ledra group discussion na lequ Kalou. Na ledra varautaki ni ra vina Turaga. Na ledra higa ni veitarogi. Mahulaki na lequ Kalou Turaga, na vihiga ni veitarogi. Mahulaki Turaga, na viveva hila na Kalou. Mahulaki na Kalou, na vavarau ena tarake. Mati ciqomia na Kalou, na vuku, na yalo mahuna kila koya. Mati ciqomia muni na Kalou Turaga. Na yalo dei na Kalou ni veitarogi. Ciqomi muni ga Turaga. Na vasi na veitarogi. Kei kemu yaca Jisu. Ena qwata vinaka nikua. Rokovi dokai lavesu me yaca. Io me yaca tale ga Jisu na Lematu Turaga, na Lematu Vacola. Amen. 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 Shamila experiencing sickness to her body and also looking for work. If you are encountering the same, then pray with us this wonderful morning. But before we pray over that, let's take the next call on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hello. Ia ni vosa mai, ni vosa mai, keitou sa vakarorogo tiko yani. Raiwaqa, e. Emeni. Tou vimate tiko, kere ga na veimasulaki, ko raica ga na TV ni caka tiko, kerekere me rawa ni masulaki mada mai. Oi, sa donu. Ko ga ya? Ia, e Raiwaqa, Marika. Marika. Dabe na vakabauta Marika. Talatala qase. Turaga na lewe ni Kalou, sa masu ena siga nikua, vinaka vakalevu sa Tamaqu na qiri e lako mai ya, Marika mai Raiwaqa. Ena siga nikua Tamaqu Jisu, vinaka vakalevu na nomuni takoso. Ena siga edaidai na dela ni nona tauvimate. E raica Turaga Jisu ni caka oti na veimasulaki ena siga nikua. Keimami raica Turaga Jisu na rairai kei Sakiusa na gauna oya. Na loma Turaga ni lewe vuqa na tamata era lako Turaga kaci yani na yaca i Jisu. Turaga ni lomani au mai Torres na mataboko Turaga. Era kaci yani mo ni vakabulai. Turaga na siga nikua ni veibula, ni veisereki Tamaqu. Ena bula i Marika na siga nikua Turaga dela ni vakabauta. Na nona raica mai Turaga Jisu na veimasulaki oqo. Sa kaci mai vei kemuni Turaga. Ena siga nikua keimami sa masu yani ena yaca i Jisu Turaga. Kemuni na Kalou veivakabulai Turaga. Na nona bula ni vakabauta Turaga na neitou masu. Ena cakacaka yaco ki na nona bula Turaga. Me na veisereki ena vesu ni tauvimate. Me sereki, me galala, me vagalalataki Turaga na vesu kece ga na kaukauwa mana. Ni yacamuni Jisu. Turaga na bula i Samila na siga nidai. Au sa masu Turaga, vinaka vakalevu sara na nomuni kaukauwa. Vakila tiko na mosi yagona, e vaqaqara cakacaka tale tiko ga Tamaqu. Ena siga nikua, wherever he listening from, I do pray in the mighty name of our Lord Jesus Christ that can meet the desire of searching for work and can heal the sickness from their body this wonderful day. Thank you, Lord, that you are the miracle working God. You never change and you never lie. Thank you, Jesus, that you continue to show your miracle and your power to those who believe in you and to those who call upon your name. They shall receive healing in the wonderful name of Jesus Christ this wonderful morning. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni kaukauwa na siga nidai. Na bula i Samila Turaga na siga nikua, na bula i Marika. Ni na veisotavi na nodrau bula Turaga, na dela ni nodrau vakabauti kemuni. Ni na veisotavi na noqu Kalou, keimami na raica tu ga na Turaga na nomuni cecere, nomuni lagilagi. Ena veigauna kece ga na Turaga, vakarokorokotaki ga na yacamuni. Jisu na iVakabula. Amen, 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 amen. Our next text for us this morning, Luciana Tovimate ni Liva. We'll also take our next call on the line. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Au kerekere rawa ni masulaki tiko ga na noqu bula, na vuku ni matavuvale, na vuku ni bisinisi. Na yacaqu ga o Laisa, yabaki 71, kerea me masulaki tiko noqu bula vakayalo, me vukei au tiko kina na Kalou. Au sotava sara tiko so na veika dredre, au kerea meu masulaki tiko e loma ni matavuvale. Amen. Sa donu Nau, tou sa na masu, tou sa na masu yani qo. Tou sa na masu. Almighty Father, we pray over Nau's life, who has just called this wonderful morning. Father God, we pray over her business. We pray over, Father God, the situations that she is going through. Father, you alone see and you alone know. You are the creator, Father God. You knew her before she was formed in her mother's womb. You know, Father God, every step of the way and every mountain that she is currently facing. Father, we pray over it in the name of Jesus. In no other name. Hallelujah. In no other name. In the name of Jesus. Hallelujah. This wonderful morning, we are calling, Father God, the healing. We are calling, Father God, the restoration. We are calling, Father God, the overflow according to your will, according to your purpose in her life. Father, we pray over her as she believes, Father God. We pray over her compound. We pray over her home, Father God, that she believes in you, that she calls in the platform. Hallelujah. That you are already moving in a situation. Father, we leave her life into your hands. This wonderful morning, we pray over Luciana, Father God, and sickness in her liver. Father God, we speak to the liver. Hallelujah. Operating theater from heaven, Father God, is working in the name of Jesus. Hallelujah. We speak to the liver, Father God. Hallelujah. Whatever man cannot do, Father God, only you and you can. Because your word says it so. And Father, this morning, we entrust her life to you, Father God. And we are receiving, Father God, her prayer request, Father God. Wherever she is sitting, wherever she is tuned in this wonderful morning, Father, that she will experience, Father God, your working in her life, your operating. Hallelujah. Your making proper, your making good, Father. That she will continue to stand to praise and to give you the honor and the glory that truly and rightfully is yours this wonderful morning. Father, this is our prayer. We pray in Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. Amen and amen. Amen. Gadreva me mamaca na we ni noqu sele, ka meu rogo tale. And the second text, bula ni veiwekani kei na Kalou. Dredre e sotavi tiko i vale e veisiga kei na vaqara cakacaka. Talatala Qase. Turaga na Lematu Kalou, maci caboni na Kalou na rua na text e lako toma. Matai ni text na lequ Kalou, o na veiqaravi mai were ni cola. A qasi koto na lequ Kalou, nanamakitaki koto na Kalou me mavo, me macamaca na mawe ni hele. A qai vakilai koto na Kalou na baca na qwatavi na nikua. Iko na Kalou levu, iko na vuniwai levu. Vavinavinataki na Kalou ni o vacava na tucoko na cakacaka na yataga mai Kalivari. Vinaka vakalevu na lemu dra na lequ Kalou. Maci vaivotavota tucoko ke ena qwatavi na nikua. Na dra iko koya na Kalou, na dra ni veiyalayalati vou. Maci mau na Lematu Kalou, na vanua e text mai ke Turaga. Ena qwatavi na nikua na lequ Kalou, ena dederewa na lequ Kalou. Na raraci na Kalou, na yaca ni baca na Kalou. Turaga na yago e tauvimasi na qwatavi na nikua Turaga. Lai cavusi na lequ Kalou, ena kaikai me yaca Jisu. Lai cavusi na cola, lai cavusi na Kalou na mama, lai cavusi na taucoko, lai cavusi na Turaga. Na mavo ni mawe ni hele na Kalou na qwatavi na nikua. Tamuni mi dei sa na Lematu Kalou na karua ni kerekere lako toma, e text-taki koto mai na Kalou. Na kena levu na isi koto na Kalou me vavinataki na cola ni veiwekani qeko na lequ Kalou. Turaga na qwatavi na nikua. nikua Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou na yalo ni vavadani, vinaka vakalevu na yalo ni karamaca, vinaka vakalevu Turaga na yalo e vakirasawa na Kalou na vinaka taucoko, nota ilako toka ga vuako ena quata vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou na vanua e vakarorogo mai kina ena quata vinaka nikua Turaga. Maci mau na lema Kalou Turaga, maci kerea vei na lema Kalou na veivakadeitaki ni yalo yavabosia ena quata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na lequ Kalou Turaga, na hahaga na lequ Kalou, na yalo ni mau, na yalo ni lolo na lequ Kalou. Me ko dakimuni ga kina na hahaga ni wili Vola Tabu na lequ Kalou ena quata vinaka nikua Turaga. Kerekere na lema Kalou, tara cake na cola ni vabosia, tara cake na cola e vakararavi vuako, tara cake na cola na Kalou e nuitaki ni kokoto ena quata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veiwatavi na loga ni vuere. Vinaka vakalevu na lequ Kalou ni a dolava na mataniwere Turaga, mataniwere ni cakacaka, mataniwere na Kalou Turaga, me rewa mai ke Turaga na koya e rugadrevia ledru cola na vihiga. Vinaka vakalevu na lequ Kalou ni a hotavia na lequ Kalou na ledru gagadre vakailavo. Na aumi ni koya dodonu me aumi na Kalou, na kea voli na koya dodonu me voli na Kalou, ena rewa tale ga vuako ena quata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na lemu cakacaka mana, vinaka vakalevu na veiwatavi, na veivakarautaki. Vakarokorokotaki qo toka kemu yaca Jisu. Mau me yaca tale ga Jisu na lema Turaga, na lema Vacola. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Io. Ni vosa mai Ratu, keitou sa vakarorogo tiko yani. Io, ni bula. Ni bula vinaka. O. Kerekere ga, e? Mai. Kerekere mai. O, kerea ga me masulaki mada mai na marama radini vale. Meni. Io, io. E musu na domona vaka na duru na sana matau. Amen. Kerea me qai masulaki toka mai. Sa koya ga ya? Io. Talatala qase. Turaga na neimami Kalou, vinaka vakalevu sara na dela ni vakabauta, vinaka vakalevu sara Turaga na gagadre, vinaka vakalevu sara Turaga Jisu na kaci vei kemuni na siga vinaka nikua. Au sa masu Turaga na siga vinaka nidai, nona bula Turaga na marama oya. Turaga e mosi na domona kei na duruna na yasana imatau. Au sa masu Tamaqu na siga vinaka nikua na kaukauwa mana ni yacamuni. Kemuni na Kalou sega ni veisau. Kemuni na Kalou sa vakayaco ka mai na veigauna sa oti, ena cakacaka mana Jisu Turaga na siga na noa nikua ni mataka, o ni sega ni veisau. Na nomuni vosa Turaga vakadeitaka vei keimami, o ira kece ga sa vakabauta era na bula. Au sa masu Tamaqu na siga nikua na dela ni vakabauta e cici mai oya. Na vosa Turaga Jisu ni na vukea na nodrau bula vakaveiwatini, na nodrau gagadre Tamaqu na siga vinaka nikua. Nomuni vosa, ka kece ga dou sa kerea vei Tamaqu ena yacaqu, ena yaco vei kemudou. Na vosa Turaga na nodrau gagadre vakaveiwatini, na nodrau duavata Turaga me rau kauta mai na nodrau leqa vei kemuni na Kalou. E levu Turaga na iwali ni leqa e tu, ia ka rau raici kemuni. Ni se kemuni e wali ni leqa vinaka duadua. Baleta Turaga keimami lako mai vei kemuni ena galala. E sega ni dua na ka e vakaogai keimami kina Tamaqu, keimami vakabauta ga me keimami na bula vei kemuni. Ena yaco vakaidina vei keimami ena siga vinaka nikua. Nodrau gagadre Tamaqu, nodrau vuvale, nodrau veitalanoa, nodrau susugi na gone Turaga. Na veika kece erau vakabauti kemuni kina Turaga. Ni na raica na mata ni yalo ya. Raica na matavuvale na noqu Kalou na siga vinaka nikua. Ni na vakayaco ka kina nodrau bula. Ena dela ga ni nodrau vakabauti kemuni. Keitou sa ciqoma na bula. Ciqoma na sereki na domona Turaga. Ciqoma na sereki na vagalalataki Turaga na duruna. Nomuni vosa Turaga, nomuni vosa e dina vei keimami. Sa tu vei au na yalo i Jiova. Me vunautaka na itutu vinaka vei ira sa dravudravua. Me vunautaka na rai tale vei ira sa mataboko. Me vunautaka na vagalalataki vei ira sa mavoa. Na sereki vei ira na bobula. Me vunautaka na yabaki vinaka i Jiova. Keimami sa ciqoma na bula na siga nikua na kaukauwa mana. Yacamuni Jisu na neimami Turaga. Sa neimami iVakabula. Amen, amen, amen. Me keirau veilesuvi tale vakaveiwatini. Au tauvimate ni suka tiko, kau gadreva na veivakabulai ni Kalou. Kena katolu. Haleluya, vei keda na matai ni siga vinaka nikua. Kesaia na mosi ni duru e tauvi koya tiko. Let us all bow our heads in prayer this wonderful morning. Almighty Father, we pray over, hallelujah, a couple, Father God, that are requesting your presence, requesting, Father God, hallelujah, that they come back in unity, Father God. And we pray over the heart, Father God, the heart of love, Father God, the heart of forgiveness, hallelujah, the heart of unity, Father God, that as they decide today that they want to come together, hallelujah, after a lapse of time, Father, Holy Spirit, we call to lead them together, Father God. Because where there's unity, Lord, you are commanding blessings. Father, that they will come together in unity, that they will see your provisions, your protection, and your providence in their family. This wonderful morning, Father God, we pray, hallelujah, for another prayer request, Father God. Hallelujah. Sugar diabetes, Father God. We pray over, hallelujah, the decisions that people make and do that helps them or that makes and they get this sickness, Father. We pray over their lives, Father God. Hallelujah. We pray over the decision-making processes, Father God. Wisdom and knowledge we call into their lives. As he suffers from it right here, right now, Lord, we pray over his life, Father God, that he will come away from the things that he should not do. Hallelujah. That he will honor, Father God. He will honor, Father God, what is told to him, especially, most especially, Father God, as he is seeking you, Father God, as he is seeking your provisions, that he will honor your word, Father, that he will turn to you, that he will make a decision today. Father, we pray over Kesia's life, Father God. Hallelujah. The knee, hallelujah, and the sickness that she's going through this wonderful morning. We pray over, hallelujah. We pray over her life, Lord Jesus. Hallelujah. That as she believes and as she brings to this platform, Father God, believing in you, believing in your word, believing in your provisions, believing in the open doors, believing in the healing, believing in the restoration, Lord, she's receiving it in the name of Jesus, no other name, according to your will, according to your purpose, and according to your plan. Father, this is our prayer. We pray this wonderful morning. In Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. Amen. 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 O Sia mai Levuka, e tauvi bo tiko na nona kato ni gone, talatala qase, Lemeki mai Nadera, bula ni vuvale kei na ka ni vuli vei ratou na gone. Talatala qase. Turaga na masu Kalou, maci vavinavina tale. Rua na text e ciqomi na Kalou. Lacola o Sia, e homuhomu koto na Kalou na kato ni koya. Vatabui Turaga, Turaga na leqa gadre kei kemu yaca Jisu. Na veikoya taucoko na lequ Kalou, ena hagasea na Kalou na nicu me na tarovia, hagasea na Kalou me na veiukia, hagasea na lequ Kalou me vaburania, na quata vina nikua na lemacu Kalou. Kei kemu yaca Jisu na Kalou, na veihereki ena higa vina nikua. Veihereki mai na baca, veihereki mai na raraci, veihereki mai na nuiqawaqawa, veihereki mai na mataku, veihereki mai na Kalou, mai na veiyalo na lequ Kalou Turaga, e vatatao Turaga ena lecola, ena quata vina nikua. Maci mau na lemacu Kalou. Ciqomi na Kalou na cola ena vabosia, ena quata vina nikua. Vavinavinataki na lequ Kalou. Na vanua vayawa na Kalou, mai Levuka Hara na lequ Kalou. E nokoto Turaga na vabosia, ni cola koto hila na Kalou. Kalou dau cakacaka mana. Turaga na higa vina nikua na Kalou. Me na ciqomia, me na vajinajinatakinia. Me na vakilesea na lequ Kalou na mama, me na vakilesea na hereki. Me na vakilesea na cakacaka mana. Kei kemu yaca Jisu, ena quata vina nikua. Tamuni mudisa na Kalou, lacola muni ga o Lemeki na lequ Kalou. Turaga na kerekere lako tomana na Kalou. Na vanua e tadra koto kina na quata vina nikua. Vina valevu na lequ Kalou Turaga, iko na Kalou. I rewesea na veikoya taucoko na Kalou. Maci vavinavinatakinia, vatabuina na Kalou Turaga. Na gagadre, na hahaga na lequ Kalou, kei kemu yaca Jisu. Veikoya taucoko e veiveiuki, na veikoya taucoko Turaga. E tarovia na lequ Kalou, na ledru ciqomi na ledru cola. Na veikoya valasilasi na lequ Kalou, na quata vina nikua. Vina valevu na lequ Kalou Turaga. Ni o iko na Kalou i rewesea na veikoya taucoko. Vina valevu na cola, vina valevu na veihereki, vina valevu na cakacaka mana, vina valevu Turaga. Na loma ni ru koto na Kalou, na quata vina nikua. Turaga me varokorokotaki me lavesi me yaca. Io me tale ga Jisu na lemacu Turaga, na lemacu ivacola. Amen, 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 amen. Lemeki mai Nadera, bula ni vuvale kei na ka ni vuli vei ratou na gone, kei na tarava, ma e mosi ni ulu, e tauvi au tiko. Talatala qase. Haleluya. Turaga na bula ni Lemeki mai Nadera, sa masu Turaga na siga vinaka nikua na bula ni vuvale. Na veika Turaga lako curumi na vuli, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni Turaga nomuni vosa e kaya. Koya e dua sa sega vua na vuku me kerea, kemuni sa sega ni dau veivakadiridaini. Ko ni na solia ga Turaga na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga Jisu na nodratou bula na siga vinaka nidai. Na nona bula Turaga na matavuvale, na veika e lako curumi tiko ni vale, tu beka na leqa, tu beka na tauvimate, tu beka na dredre, Tamaqu na siga nikua. Kalou vakayaco ka na siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu sara Turaga ni sotava na nona bula, nona gagadre. Na veika Turaga sotava na siga vinaka nikua. Sa vakavinavinaka vei kemuni Turaga na siga vinaka nikua. Bula nei Ma tale ga Turaga. E qiri tu na veika sotava Turaga. Ena se veika lako curuma tiko na mosi ni ulu Turaga. Ena siga nikua na veimataqali mate Turaga. E mate duidui Turaga, na veimate sureti, na veimate vou sa yaco mai na gauna oqo. Sa curuma tu na neimami bula Turaga. Ena siga vinaka keimami sa masu ena kaukauwa mai na yaca i Jisu. Keimami sa vakarota na mate, na mosi ni ulu, na mate taka, na mosi ni daku, na veimate kece ga. Ena kaukauwa mana na yaca i Jisu, biuta na bula ya. Biuta na bula nei Ma na siga nikua. Na vale dela na nona vakabauta Turaga. E dua na vanua e rai kina. E rai tu mai vei kemuni Turaga. Kemuni se bera ni lasu vakadua. Kemuni sega ni dau talelala o ira na tamata era lako yani vei kemuni. Era sotavi kece ga Turaga na siga nikua. Ena kaukauwa mana na yacamuni Jisu. Na vale Turaga na Kalou vakayaco ka. Vuvale rua Turaga. Na bula Turaga mai cavuti na siga nikua. Sa vakarotaka na yacamuni Jisu. Na iVakabula. Amen, amen. Na nunu ni duruqu, mosi ni daku kei na mosi ni yavaqu, kei na karua, Den, nona kisi ni veilewai e Nausori. Kerea me tou cuva sobu na masu. Almighty Father, we pray for a prayer request this wonderful morning. Hallelujah. Knee, Father God, paining. Hallelujah. Knee that has issues, knee that has problems, Father God. And also his back, Lord Jesus, and also his leg, his feet. Father, we pray over his life, Lord Jesus. We pray over and we speak. We speak to the bone. We speak to the marrow. We speak to the muscles. We speak according, Father God, to your power and to your glory. Hallelujah. Right here this wonderful morning, we speak it in his life, in the name of Jesus, right here, right now. Father God, everything that is done, everything that is said and done that is not according to your will, Lord, we uproot it. We uproot it, we cast it into the lake of fire. Hallelujah. We're receiving the healing in Jesus' name. We pray over Dan, Father God, this wonderful morning. Hallelujah. And his case, hallelujah, court case at Nausori. Father, you alone are the provider. You alone are the restorer. You alone are the giver. Father God, in his life and in his situation, in his case, Father God, he decides to bring it to you. Hallelujah. Maybe certain areas he have failed in, but Father, today he brings it to you. Father, we pray over his life. We pray over the courthouse. We pray over those that are dealing with his administration, Father God, works. Hallelujah. We pray over the lawyers. We pray over their proceedings, Father God, in the name of Jesus. We call, Father God, your Holy Spirit, Lord, to lead in his life, to lead in the situation. Almighty Father, this is our prayer. We pray in Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. Amen. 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 Kinisi Mere mai Dawasamu, e vuce tiko na ligana, yavana kei na duruna. Kena karua, o Filimoni, e vakila tiko na vosa muri, yalo ca kei na vosa minimini ena loma ni nona matavuvale. Talatala Qase. Turaga na lema Kalou, maci cabo ni awa na rona kerekere. Na colo Kinisi Mere na Kalou Turaga, vakila sakoto na baca, vakila sakoto na dredre, vakila sakoto na bibita ni yago. Ena qwata vinaka nikua Turaga, ke kemu yaca Jisu. Maci mau Turaga, maci cavura kina Turaga na yalo na Kalou veiveiuki. Yalo ni baca, na yalo ni raraci na Kalou. Na veiveiuki Turaga ni yalo velavela, ni yalo ni driodrio, la colo Kinisi Mere na Kalou. Ena qwata vinaka nikua. Maci kerevi iko na lequ Kalou Turaga. Maci cavusia na cola na vabosia. Maci cavusia na hereki na vabosia. Maci cavusia na Kalou na mama ni cola. Ke kemu yaca Jisu. Ena qwata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na lema Kalou na veihereki. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na veivacolai. Me varokorokotaki koto kemu yaca. Ena qwata vinaka nikua. Tamu ni mudesia la colo Filimoni na Kalou. Vakila sakoto na Kalou na dredre. Vakila sakoto na Kalou Turaga. Na veiyalo driodrio na lequ Kalou, vakila sakoto na Kalou, na cakacaka ni nicu na Kalou, cakacaka ni yalo ni driodrio, na yalo burai na leya cola na lequ Kalou, maci cabo ni na leya cola. Na vanua e vakarorogo mai ke ena qwata vinaka nikua. Ke kemu yaca Jisu, maci cavusia na Kalou Turaga na hereki, maci cavusia na lequ Kalou Turaga na galala, maci cavusia na lequ Kalou Turaga na vacegu na Kalou, ena iga vinaka nikua. Na vamalumalumutaki taucoko na aga, vamalumalumutaki taucoko na voha ni nicu, vamalumalumutaki taucoko na cakacaka ni vu ni ca ena leya cola. Ena qwata vinaka nikua. Na rua na kerekere oqo na lema Kalou, lave vua ko na vatavata ni veiqaravi o na Kalou, ciqomi na mau, ciqomi Turaga na vabosia, ciqomi Turaga na hau ni mau, ciqomi na cakacaka mana, me varokorokotaki koto ga kemu yaca. Mau, me yaca tale ga Jisu na lema Turaga, na lema Vacola. Amen. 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 O Tukai e tauvi cancer ni nona yaya vakatagane, kena karua, kisi ni veilewai vei Matilda. Hallelujah. Bera ni masulaki ya talatala Qase, tou taura mada na qiri qo. Praise the Lord. Hello. Emeni. Emeni. Au kerea meu masulaki o Litia qo e Labasa, e tubu tiko na noqu dra kei na noqu matanisuka. Emeni. Kena levu. Emeni. Dabe na vakabauta nau, talatala Qase. Turaga, na siga vinaka nikua keimami sa vakavinavinakataka na bula ni Tukai ena siga vinaka edaidai. Turaga, na mate tauvi koya tiko, Turaga, kenisa na nona yaya vakatagane. Ena siga edaidai, Turaga, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou, kemuni na vuniwai levu. Turaga, na vanua sa mai tao kina na tamata, na vuku vakatamata, sa mai tao na vuniwai, sa mai tao, Turaga, na wainimate, ko ni sa qai dau cakacaka mana, na neimami Kalou. Keimami vakavinavinaka vei kemuni, Turaga, na siga vinaka nikua, na nona bula, Turaga. Na cauravou oqo se na turaga oqo, Tamaqu Jisu, ni na veisereki, ni na cakacaka mana, Turaga, na siga edaidai. Dua na tamata sa mate bogi va. E kacivi ga mai na ibulubulu, e tu cake tale. Ena kaukauwa mai na yaca i Jisu Turaga, vinaka vakalevu sara na nomuni kaukauwa, na nomuni veisereki ena siga vinaka edaidai. Turaga, na bula i Matila na siga nikua Turaga, na kisi ni veilewai, au sa masu ena siga vinaka edaidai Turaga, vinaka vakalevu sara na nomuni kaukauwa. Na veilewai ya Turaga o ni kila, na cava dina na ka yaco ni kila. Sega ni dua na ka kemuni na vu ni takara e matamuni. Kemuni na Turaga ni lewa dodonu. Na neimami Kalou na siga vinaka nikua. Ni qai vukea na kisi ni veilewai ya Turaga, me na vakayaco ka kina na nomuni kaukauwa Turaga, lewa dodonu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga o Litia mai Labasa e qiri mai. Tamaqu, na vesu ni mate e tara na nona bula ena siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu sara na nomuni loloma. Turaga, vinaka vakalevu sara Turaga na yalo ya. Mai na qure delana kei na qure lasawa. O ni kila kece na neimami Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga, o ni sa bulia, o ni wilika na drau ni ulu i keimami. O ni kila na wiliwili ni neimami sui. Turaga Jisu, na veisala ni dra, na ua, na viciko, na lewe kei na dra Tamaqu. Au sa masu ena siga nikua Turaga, na veimate veivesu na bula nei Litia nikua. Ni veisereki, ni veivagalalataki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Yaca ni bula, yaca ni qaqa, yaca ni veisereki Turaga, yaca se bera ni druka rawa ena dua na gauna. Na ibulubulu Turaga e druka ga vei au, na kena batigaga kece ga. E sega Turaga e dua na ka ena vesuki kemuni rawa. Ni ko ni cakacaka yaco, ko ni na vakatakila ga na nomuni lagilagi, na nomuni cecere, me qaravi kemuni kina e dua e vakabauti kemuni. Ena ivakataotioti, au sa rokovi na yacamuni Turaga Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Kerea ga me masulaki na luvequ me kau tani vua na yalo ni daumateni kei na gunugunu yaqona. Amen. Sa koya ga ya, Ratu. Io. Amen. Amen. Tou cuva sobu na masu, hallelujah, na mataka ni siga nikua. Father, we pray over, hallelujah, a father who is concerned for his son. Father God, hallelujah, the spirits that are not of you, Father God, drunkenness, hallelujah. Oh, and not listening, Father God, to the parents, not listening to instructions, Father God. Hallelujah. We pray over his life, Father God. Hallelujah. Everything that is holding him, everything that is binding him, Father God, his thoughts, his words, his actions, Father God. This wonderful, we pray in the name of Jesus, we break it right here, right now. Hallelujah. In the name of Jesus, open his eyes. In the name of Jesus, open his mind. In the name of Jesus, open his heart. Hallelujah. That he will come to realize, that he will come to see, Father God. Hallelujah. All the plans that you have for him, Father God, that he will move, Father God, according to your will, your promise, Father God, this wonderful morning. We pray over his life, Father God. We pray over the family's situation, Father God. If anything that is said, or generational curses, Father God, we break it in the name of Jesus. Hallelujah. Right here, right now. If anything is said in the house, Father God, in the compound, against the family, all the curses, Father God, we uproot it in the name of Jesus, Father God. We call the sound mind. We call, Father God, the spirit person, Father God. We call, Father God, the togetherness, hallelujah, in his life, in the son's life, Father God, that he will realize, Father God, that he will see that his goodness, Father God, is in you, Almighty Father, that his goodness and the greatness that he is going to experience, Father God, comes from you and you alone this wonderful morning. Father, this is our prayer. We pray in Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. Amen, amen, and amen. Susana e tauvimate ni suka tiko. Susana, kena karua, matavuvale dredre e sotava tiko kei na tauvi cegu leka. Hallelujah. Talatala Qase. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou na rua na text, Lacolo, Susana, vakila saka toka na Kalou na cegucegu leka. Vakavinavinakataki na Kalou Turaga na yalo e vakabauti iko, na yalo e nuitaki iko. Vinaka vakalevu Turaga ni ra hotaqeaho na veika ra hotaqea. Ra kila saka na Kalou na cola e noda i lako toka vua ko. Vinaka vakalevu na Kalou na lemu na veisereki Lacolo, Susana. Vinaka vakalevu na lequ Kalou Turaga ni na veivacolai na yalo e cola ena siga vinaka nikua. Baleta na lequ Kalou Turaga, ko ira taucoko na Kalou era cavuta semu yaca na Kalou, era vakabauta semu ni yalodra. O kura era na cola na lequ Kalou. Ko na levu iVola Tabu na lequ Kalou, na baca taucoko era kuma vua ko, i ki vacola ni ra taucoko. Turaga na gagadre taucoko e lako koto mai nikua, e textaki, e qiritaki koto mai. Turaga, vua ra na lequ Kalou era wiliki rewa, vua ra tabu wiliki rewa na Kalou na qwata vinaka nikua. Vua ra rogo rewa me ra domo na Kalou, me wiliki e kura na text era ciqomi koto nikua. Na dredre era dui hotaqea na Kalou. Mati, vakavinavinakataki na Kalou ena vuravura vakayalo koto na Kalou. Era torovi iko koto wa Turaga, ra koto wa vuaku na Kalou. Era vakila saka koto na Kalou ni hila na kovina e nomu vuaku na qwata vina nikua. Iko tara o sio na lema tu Kalou. Iki na tara me ra vakajinajinataki kina tale ena higa vina nikua. Turaga maci ciqomi ena vakabosia. Nikua ena hila na higa hila yali. Nikua na higa na Kalou ena lai hotavi kina na gagadre. Nikua na higa ni cola. Nikua na higa ni veihereki. Nikua Turaga na higa na lequ Kalou. Era na vakila saka na vakacegu na Kalou. Ena kei kemu yaca Jisu. Ena qwata vina nikua. Vina vakalevu na lequ Kalou na kerekeremuni ena koto mana Kalou. Ena qwata vina nikua Turaga maci vavinavinataki kina na Kalou. Na lemu na veihotavi. Maci na vavinavinataki kina na Kalou. Na lemu na veivakarautaki. Kila sa iko na Kalou. Na kwa jina na lequ Kalou. I kila sa na lequ Kalou. Na ca na vu ni bura jina na lequ Kalou. I kila sa na lequ Kalou. Na ca Turaga e vavunia koto na tavutu na tao. Maci lavesa vuaku na lequ Kalou na qwata vina nikua na juijui vanua. Era kerekeremi kina. Loga ni vuere. Turaga maci mahu na lequ Kalou na jui yaga era tara koto. Iko na lema tu Kalou i rawa ni veivacolai. I veivacolai na cola, i veivacolai na vu ni were, i veivacolai na cakacaka, i veivacolai Turaga na veimaliwai, i veivacolai na veiwekani, i veivacolai na hahaga. Turaga me varokorokotaki koto ga kemu yaca ena qwata vina nikua. Iko koya na lema tu Kalou. Me macu na lawa Turaga, me macu na lai vua na Kalou. E valu na vua Turaga na 20, 30, na 60. I koya na lequ Kalou, me varokorokotaki koto ga ke. O Tamamu ena koto mai lomalagi. Vina vakalevu Turaga na higa vina nikua. Vina vakalevu na ihau ni mahu, vina vakalevu na cakacaka mana. Me varokorokotaki kemu yaca. Io me yaca tale ga Jisu na lema tu Turaga, na lema tu vacola. Amen. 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 Haleluya. Matavuvale dredre sotavi tiko kei na tauvi cegu leka. Haleluya. Tiko bibi ka vakarau tiko na vakasucu me veivuke na Kalou. Rua na text ya talatala qase. Emeni. Turaga, vinaka vakalevu sara na siga vinaka nikua, dua na matavuvale, Turaga, ratou sotava oti na veika dredre eso, tauvi, yaco tale so ga Turaga na tauvi cegu oca, na cegu leka na siga vinaka nikua. Keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga na siga vinaka edaidai na nomuni kaukauwa. Vinaka sara Turaga o kemuni dau veibuli. Ka nomuni vosa qai tiko duru na Kalou, ceguva kina na ucuna na icegu ni bula. Sa qai yaco kina na tamata me yalo bula na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu, keimami sa kaciva na icegu vou mai vei kemuni. Kaciva Turaga na icegu vakalou, the ruach, the breath of life from God, to enter their body and renewal their breath, their respiratory system ena siga vinaka nikua. Turaga na nodra bula taucoko loma, their organs. Turaga me na rawa Turaga ni na pamua vinaka na uto, me rawa Turaga ni lawa vinaka na icegu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena siga vinaka edaidai. Turaga au sa masu na tiko bibi Turaga, voleka tiko na vakasucu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga Jisu, kemuni na Kalou, o ni sa kauta oti, o ni sa kauta laivi Turaga na cudru vei keimami ena siga vinaka edaidai. Au sa vakatusa Turaga ena siga nikua, normal delivery ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga Jisu na pain free na vakasucu oya. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na nomuni kaukauwa. Ni ra lako mai vei kemuni ena dela ni nodra vakabauta, me ra na sotavi vakaidina Turaga ena dina ni nomuni vosa ena siga vinaka nikua, dou lako mai vei au, kemudou vakadua sa oca, colata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou, vakataqara vei kemudou na noqu ivua, vuli vei au na yasala malua ka yalo malumalumu, dou na kunea kina na vakacegu ni yalomudou. Sa rokovi na yacamuni Turaga. Masu ena vakavinavinaka, Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Lotisea, e tauvi koya tiko na mosi ni sucu, ka tauvi vuvu tale ga. E tauvi au tiko na buwawa ni mata. Tou sa na masu. Almighty Father, we thank you this wonderful morning. We pray over Lotisea, Father God. Hallelujah. And the pain in her breast, Father God. Hallelujah. And the swell in her feet, Father God. We pray over. Hallelujah. A gentleman, Father God, that also has issues with his sight. Hallelujah. Father, who else we are going to turn to? Who else are they going to turn to, Father God? They are turning to you because you are the creator of them all. Father God, you are the provider, you are the restorer. This wonderful morning, we pray over these two prayer texts, Father God. We speak to the eyes, we speak to the body, we speak to the breast, we speak, Father God, hallelujah, to all organs of the bodies that are experiencing difficulties. Father, in the name of Jesus, we speak healing. In Jesus' name, we call healing. In Jesus' name, restoration into their lives, into their bodies, this wonderful morning. Father, this is our prayer. We pray in Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. Amen. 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 For us who are watching in this wonderful morning, time has caught up with us, and we thank you, our viewers, those that have called and were heard, and also those who tried and did not get through. Not forgetting all texts that we received and texts not prayed over at this hour. Rest assured, these are all prayed over. Believe, and in Jesus' name, receive your healing, restoration, open doors, and windows of opportunity. Our throne room is now in operation, and you may send all your prayer texts or call us on any of these numbers from 7 a.m. to 5 p.m. daily, Monday through Saturday, on landline numbers 3317198, 3317199. And call and text us on Vodafone number 9724877 or Digicel number 7243909. If you have received the answered prayers, we urge you to seek and serve the Lord with more zeal and passion. And we invite you to join us here on Mai TV daily, where the Word of God is shared six times a day, with the inclusion of the early morning program, daily at 5 a.m. on Mai TV na NCF Facebook page, titled Kabasi Nikua, Your Compass Today. We also ask that you share this program, Miracles Do Happen, to everyone and anyone you know, as this could be a life-changing experience for them. For with Jesus, absolutely nothing is impossible. We thank the Chief Executive Officer of Mai TV, Mrs. Rachel Vulaono, the Director, Mr. Stanley Simpson, and the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vosayaco Vulaono, and hardworking staff here at the Mai TV studio in ensuring this program was aired live this morning. And to you, our viewers, we do appreciate your continued support, participation, and presence each day. Until we meet again tomorrow, same place, same time, we wish you all a safe and blessed day in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.